Aberaeron yn Sir Ceredigion. Nepell o fan cychwyn stori anhygoel sy'n cysylltu Cymru a gwlad ben arall y byd. Tu cefn i fi fan hyn mae capel Neuadd Lwyd. Mae i'r capel yma le allweddol yn stori ryfeddol Cymru a Madagascar. Diwedd y 19fed ganrif, dechrau'r 14th ganrif ar 15, y gweinidog yma oedd gŵr o'r enw Thomas Phillips. Ac yn ogystal â bod yn weinidog ar y capel, roedd e hefyd wedi sefydlu academi nepell o'r capel yma, lle roedd yn hyfforddi dynion ifanc ar gyfer y weinidogaeth. Roedd Thomas Phillips yn becso'n fawr iawn am glodi ac agafiawnder ar draws y byd. Ac un o'r mannau oedd ar ei feddwl oedd Madagascar, a'r angen i fynd yno i gyflwyno'r Efengyl ac i helpu'r bobl. Roedd e'n teimlo bod rhy hen i fynd i hunan, ond eto roedd y baich yn pwyso'n drwm arno. Fe rannodd ei faich gyda'i gynulleidfa yma a gyda'i fyfyrwyr hefyd, a diolch bod yna 2 ohonyn nhw wedi ymateb mwy na lai yn syth, sef Thomas Bevan a David Jones. Wel, ni wedi dringo lan nawr o gapel Neuadd Lwyd a cyrraedd y llecyn bach hyfryd yma. Mae'n ganolfan Merlota erbyn hyn, ond dyma oedd Penrhyw, cartre David Jones. Ddim yn bell iawn o fan hyn hefyd, mae cartre Thomas Bevan. Y 2 ohonyn nhw siŵr o fod wedi tyfu lan gyda'i gilydd, wedi bod yn mynd i'r capel gyda'i gilydd, yn yr academi gyda'i gilydd, ynte hefyd yn ymateb i'r un alwad. Roedd y 2 yn mynychu academi Thomas Phillips, canolfan a fi'n hyfforddi dros 200 o fyfyrwyr i'r weinidogaeth. Bod cartre Phillips yn dal i sefyll, dim ond adfeilion sydd o'r academi wreiddiol heddiw. Jerusalem, capel yr Annibynwyr yng Ngwynfe Sir Gyfyrddin sydd y tu ôl i fi fan hyn. Ac mae hwn yn adeilad arwyddocaol hefyd yn stori Cymru a Madagascar, oherwydd dyma gapel David Griffiths, y trydydd cenhadwr, aeth allan ryw ychydig flynyddoedd ar ôl David Jones a Thomas Bevan i Madagascar. Ac fe fuodd hefyd yn fyfyriwr yn yr academi, a mae yn sicr yn un o'r rai sy'n dal i gael ei anwylo a'i barchu yn enfawr gan pobl Madagascar o hyd. Ochr draw i gapel Neuadd Lwyd, mae'r cae arbennig yma sydd nawr yn cael ei baratoi ar gyfer fod yn wynllan. Ond 200 mlynedd yn ôl, ond mae'r beth gwahanol iawn yn digwydd yma. Ar ôl i David Jones a Thomas Bevan ymateb i'r alwad i fynd i Madagascar, fe eithon nhw i'r coleg cenhadol ger Portsmouth, ac yna dod nôl fan hyn i gael ei ordeinio. Ac yn y fan yma, mae'n debyg, yn y cae arbennig yma, digwyddodd yr ordeinio, ac oedd hi yn achlysur ryfeddol, fe ddwedir bod yna dorf o dros 5,000 o bobl wedi ymgynnull yma ar gyfer y gwasanaeth ordeinio yn Awst 1817. Ac wedyn, wrth gwrs, dechrau'r flwyddyn ganlynol, o'n nhw'n dechrau ar eu taith gyda'i teuluoedd i Fadagascar. Rwy'n sefyll ar lan Camlas Pangalan. Dyma y man lle nath y cenhadon cynta lanio. David Jones a Thomas Bevan yn gynta, wedi cyrraedd Mauritius, wedi gadael eu teuluoedd yna dod draw fan hyn, a wedyn glaniodd David Griffiths hefyd. Mae rhywun yn meddwl am y daith o'n nhw wedi bod arni gyrraedd y fan yma. Mae'n yn gadael Llundain yn mis Chwefror, ac yn glanio'n Mauritius wedyn yng Ngorffennaf, a wedyn dod draw fan hyn yn mis Awst. Ond nid jyst yn y fan yma, wrth gwrs, fe ath David Jones yn ei flaen i'r brifddinas Antananarivo. Ac yn yr un modd wedyn David Griffiths yn neud yr union yr un daith ychydig flynyddoedd wedi hynny. Fe gafodd y 2 genhadwr groeso gan y bobl leol, ac yn benodol gan frenin yr anbarth. Dychwelodd y 2 Mauritius i gasglu eu teuluoedd a mynd yn ôl i Fadagascar. Ond ar ôl rai wythnosau,
Roedd Thomas Bevan, Mary ei wraig a'i plentyn, a Louisa, gwraig David Jones a'i plentyn hwythau, wedi marw o glefyd malaria. Wedi wynebu colled enfawr ar ddechrau'r genhadaeth, roedd David Jones yn benderfynol o fynd yn ei flaen ar ei ben ei hun i'r brifddinas i barhau ar gwaith. Antananarivo, y brifddinas sydd o'n blaen i fan hyn, a dwi'n credu bod ni'n siŵr o fod yn sefyll yn un o'r mannau i gael yr olygfa orau o'r ddinas, y cyfan ohoni yn ymestyn o'n blaenau ni. A mae bobl ni wedi cwrdd nhw, bobl ni wedi bod yn eu cwmni nhw, yn bobl arbennig iawn, bobl croesawgar iawn, bobl sy'n barod roi o'u hamser i adrodd i stori, a mae'n mynd i fod yn fraint i gael cyflwyno i stori nhw yr Annibynwyr yng Nghymru. Wyt ti'n neud yn siar o eistedd mewn eglwysi, ond mae hwn yn brofiad gwahanol ac arbennig iawn. I ni yma yn eglwys am Batona'r Canga, sef un o'r 4 eglwys yn Antananarivo sydd yn cofhau y merthyron Cristnogol cyntaf yn y wlad. Ond mae hwn yn arbennig hefyd oherwydd yma mae yna garreg coffa y 2 genhadwr o Gymru yn cydnabod y ffaith mae nhw ddath yr efengil gyntaf i Madagascar, mae nhw sefydlodd yr eglwys gyntaf, a hefyd cyfieithu'r Beibl i'r iaith Fadagaseg. Mae gweld enwau'r 2 genhadwr o Gymru, mae yn cyffwrdd rhywun o feddwl bod y 2 yma wedi dod allan o gefn gwlad Cymru nôl 200 mlynedd yn ôl, wedi wneud yr antur fawr yma i ddod yr efengil i'r wlad yma. A mae bod yn y wlad ac yn y mannau lle bu o'n nhw'n dylanwadu ac yn hyrwyddo gwaith Duw yn brofiad arbennig iawn iawn. But as Paul the Apostle, the first and the greatest missionary, said, others have also done work. I have planted, others have watered the seed. Mae pencadlys Eglwysi Madagascar, FJKM, i'w ganfod yng nghanol bwrlwm y brifddinas. Yma ges I gyfle I gwrdd â'i llywydd presennol, Pastor Ami. How is FJKM working to address the issues of poverty in Madagascar? What are they doing especially? We are doing many things, and we do it within our churches, where each church do many social work to face this poverty and help people in their everyday life. So FJKM run a number of schools as well? Yes, school is very, very important within the life of FJKM, because you know, when David Jones and Thomas Bevan came to Madagascar, the first project they had is to create school here in Madagascar. So school came before church in Madagascar. Cerwch I ad ysgol rwle yn y byd, a fe fydd yna rhywrai yn chwarae pêl, bechgyn a merched. Dyna fel mae wedi bod eriod, dyna fel mae heddi. Bod yr ysgol yma wedi sefydlu yn 1927, mae yna gysylltiad hanesyddol rhwng yr ysgol a David Jones ar wahân i'r enw, oherwydd nepell o fan hyn, yn yr eglwys, dechreuodd ddysgu y bobl. Ac I ni'n sefyll fan hyn ar dywod, a dyna oedd David Jones yn defnyddio, wrth gwrs, i'w dysgu nhw, defnyddio'r tywod I dynnu lluniau, I sgwennu geiriau wrth a ddysgu. Tad Eglwys Madagascar yw'r
enw sy'n cael ei roi ar David Jones. Yn yr un dre, tam a tafe, mae ysgol Thomas Bevan eto yng ngofal FJKM. Sefydlwyd yr ysgol nôl yn 30au'r ganrif ddiwetha. Mae yna rhyw 500 o blant yma. A bron i 70 o athrawon yn ei dysgu nhw. Maen nhw'n gwneud ystod eang o bynciau. Ac mae yna ethos grisnogol amlwg i'r ysgol yma fel byddwch chi'n disgwyl. Dyma ni yn un o stafelloedd dosbarth ysgol Thomas Bevan. Fel chi'n gallu gweld, mae yn ddigon ddiafurn. Fawr ddim byd mewn yma, ond y desgiau yma. Ond mae yna rhywbeth hynod yn meddwl bod yna genedlaethau o blant ers sefydlu'r ysgol yma nôl yn 30au'r ganrif ddiwetha wedi bod yn eistedd yn y dosbarth yma ac yn clywed stori Thomas Bevan a David Jones a David Griffiths, y cenhadon a ddaeth o Gymru. Dylanwad arall gafodd y cenhadon oedd canu yn irsol ffa. Traddodiad mae'r athrawon yn dal i ddysgu heddiw. Dyma fy stori, dyma fy nghân, ia. La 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 la. Dyma fy stori, dyma fy nghân, canmol fy ngheidwad gweld. Dyma fy stori, dyma fy nghân, canmol fy ngheidwad gweld. Ar draws y wlad, mae arwyddion o gyfraniad y cenhadon yn dal i'w gweld. Mae Eglwysi FJKM yn cynnal nifer fawr o brosiectau amrywiol, gan gynnwys cartref i blant amddifad, Topaza, yn y brifddinas. Yno hefyd mae Acani a Foco, sef lloches i ferched anghennus. Ym Mhencadlys FJKM, mae meddygfa a deintyddfa, ac ar gyrion y brifddinas, mae ganddynt goleg diwinyddol, sy'n addysgu'r myfyrwyr i ofalu am yr ymgylchedd. Sgiliau a fydd yn werthfawr i'w cymunedau. Ein bwriad yw cefnogi'r brosiectau hyn a chodi arian iddynt yn ein hapêl. Diwrnod gwahanol iawn heddi. I ni yma yn goedwig trofannol Madagascar. Dyna pam mae'r ambrel gyda fi wrth gwrs. A wedi dod yma i weld yr anifeiliaid, nifer o anifeiliaid yn y Madagascar, wrth gwrs, sydd ddim i'w cael yn unman arall yn y byd. Ac i ni wedi bod yn nghwmni'r lemurs heddi. Maen nhw wedi bod yn eistedd yn pennau ni, yn bwyta bananas mas o'n dwylo ni, maen nhw'n ddof iawn yma. Ond mae wedi bod yn hyfryd, mae rhywun wedi gweld lot ar y teledu ynglyn â coedwigod trofannol, wedi clywed digon amdani nhw hefyd, wedi dysgu amdani nhw, ond mae bod ynddyn nhw yn brofiad ryfeddol iawn i'n sylweddoli pa mor werthfawr yw'r llefydd yma a pa mor bwysig yw ceisio diogelu nhw. Ni wedi bod yn edrych ar prosiectau amgylcheddol ac yn cael yn atgoffa o gadw gofal o'r amgylchedd. Wel, mae eisiau cadw gofal o'r amgylchedd yma. Yr hyn mae Duw wedi roi i ni, a mae e'n prysur diflannu os nag i ni yn mynd i wneud rhywbeth i rwystro hynny ddigwydd. Mae'r eglwys hon yn 180 mlynedd oed. Mae yna bobl yma sy'n ddisgynyddion i'r bobl oedd David Jones a Thomas Bevan yn pregethu iddyn nhw yn wreiddiol. Mewn ffordd, dyma ben llanw yn taith ni. Ni wedi dod i'r fan yma i gael yn atgoffa pam maen nhw'n dod yma yn y lle gyntaf, yn dod yma i gyflwyno'r Efengyl, i gyflwyno Iesu Grist i bobl Madagascar. Mae'n arwydd o'r weledigaeth oedd yng Nghymru 20 mlynedd yn ôl, weledigaeth i ni wedi colli golwg arni ddi erbyn hyn.
ond gweledigaeth mae mawr angen i adfer hi a'i darganfod hi o'r newydd er mwyn bywhau yn gwlad a'n pobl ni'n hunan. Byddai'n gadael Madagascar gyda lot o atgofion. Byddai'n meddwl am yr bwrlwm i ni'n gweld bob dydd ar y stryd wrth i ni deithio. Byddai'n cofio yr arwyddion o dlodi ni wedi gweld yn amlwg ar hyd strydoedd Antananarivo a mannau eraill. Gobeithio y byddwch chi yn hael yn eich ymateb. Am fwy o wybodaeth am yr apêl, ewch i annibynwyr.cymru.